Ardal Gynghori Ar-lein yw system cymorth ar-lein I fyfyrwyr PDC. Mae'n un lle canolog lle gallwch gael mynediad at gymorth o bob rhan o brifysgol, gydag unrhyw broblemau a allai fod gennych. I gyrchu Ardal Gynghori Ar-lein, ewch I advice.southwales.ac.uk a mewngyfnodwch gan ddefnyddio eich manylion mewngyfnodi PDC I fyfyrwyr. Mae'r Ardal Gynghori Ar-lein gyda nifer o weithrediadau defnyddiol. Gallwch ofyn cwestiwn a'i anfon at y tîm cywir, trefnu apwyntiad, ymgynghori a chwestiynau cyfredin, llenwi ffurflenni, archebu digwyddiadau neu gwblhau llwybrau. Mae llwybrau yn llif gwaith strwythuredig sy'n cynnig arweiniad cam wrth gam, neu mae'n gallu'ch helpu I gwblhau tasgau penodol, megis diweddaru eich manylion personol. Fel unrhyw wefan, mae Ardal Gynghori Ar-lein trwy'r dydd. Bydd staff yn ymateb o fewn oriau gwaith arferol. Dyma enghraifft syml o ddefnyddio Ardal Gynghori Ar-lein I ofyn cwestiwn. Cliciwch ar y botwm ymholiadau. Mae'r dudalen hon yn dangos restr o unrhyw gwestiynau blaenorol a ofynnwyd. Cliciwch cyflwyno cwestiwn newydd. Dyma lle rydych chi'n rhoi manylion eich cwestiwn. Dewyswch math o gwestiwn. Os nad ydych chi'n gwybod, dewyswch arall. Llenwch y pwnc gyda rhywbeth ysturlon. Rhowch fanylion y cwestiwn yma. Uwchlwythwch lun neu sgrin lun os bydd hyn yn helpu. Yn yr enghraifft hon, does dim angen. Cliciwch y botwm cyflwyno. Rydyn ni naw yn ôl ar y dudalen sy'n restru'r holl gwestiynau blaenorol. Mae hyn yn cynnwys y cwestiwn newydd i'r ydym newydd ei gyflwyno, gyda'r statws heb ei ateb. Mae'r cwestiwn bellach yn y system ac mae wedi neilltuo I dîm cymorth. Pan fydd y tîm cymorth wedi ymateb, byddwch yn cael e-bost I chyfeiriad e-bost myfyriwr PDC yn gofyn I chi ddychwelyd i'r Ardal Gynghori Ar-lein I weld yr ateb. Roedd hwn yn cyflwyniad byr i'r Ardal Gynghori Ar-lein. Paidiwch â bod yn ofyn I edrych o gwmpas a chyflwyno cwestiwn os oes gennych chi un. Os oes angen rhagor o gymorth anoch gyda'r system, cysylltwch â'r Ardal Gynghori. Diolch.